¿De qué? No sé, bueno, no me acordaba. For takeoff, please store your carry-on luggage in the overhead bins and place personal items below the seat in front of you. Thank you. Aplicas el dicho, no se gana pero se goza. Está bien, ¿eh? Está bien, prima, está bien. Ya pues, debería hacer lo mismo, estamos hablando con mi compañía, ¿no? Estimados pasajeros, estamos muy felices de poder compartir con ustedes este vuelo. A continuación, pedimos su atención para presentarles nuestros procedimientos de seguridad. Mi nombre es Vanessa, soy jefe de servicio a bordo de nuestro vuelo y soy parte de LATAM. Muchas gracias y que disfruten su viaje con nosotros. Ladies and gentlemen, it's a pleasure for us to welcome you aboard this flight. In a few minutes, we will review the safety instructions of this aircraft. My name is Vanessa. I'm the flight service manager on this flight on behalf of LATAM. Thank you and enjoy your trip with us.
tripulación de cabina próximos al despegue. a Arequipa, les pedimos permanecer sentados hasta que el avión se detenga y la señal de abrochar cinturones se apague. Desde ahora pueden usar sus equipos electrónicos con normalidad. Ladies and gentlemen, welcome to Arequipa. Please remain seated until the plane comes to a complete stop and the fasten seatbelt sign is turned off. At this time, you may resume using your personal electronic devices.
tripulación Portación Manuel Cruchero, reportar. Por favor, LATAM, integrante de la alianza OneWorld, le da la más cordial bienvenida a los pasajeros del vuelo LATAM 2159 procedente de la ciudad de Lima. Les solicitamos, por favor, verificar los nombres en su equipaje.